Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqalerpoq. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Unnuk manna semifinale siullerpaaq ingerlattussaavarput, unammisussallu tassaapput Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffianniit Sandra Jeremiassen aamma Jens Ole Nathanielsen. Unammissuaallu Ilulissani erinarsoqatigiinninngaanniit Helena Clausen, Nuka, aamma Looqi Fleischer. Tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa massakkut semifinalinut pinikuugatta takusinnaavasi ukua pattagissat eqqaaniipput imaattut assiliissutit. Taakkunatigullu takuneqarsinnaavoq kikkut siulliullutik toorseqqaarsimanersut. Sungiusseriikannernikooriarassi immaqa aallarteriiginnarutta. Aat. Nipilersugaq nalorsissut siulleq imaappoq. Sooq qungujunngilarma? Siulliorpalupput. Sooq qungujunngilarma? Sooq qungujunngilarma? Ilisaarak. Junngilarma. Da, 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 da. Naasinnguatut illit. Ilisarnarpoq. Akutaallisasi. Naasinnguatut illit. Takorloortarpakkit. Aasattaakissalaanni. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat pointinnapput 1-0. Nalorsissutitaani apeqqutitaani siulliuniuttussaavusi. Apeqqutitaalu imaappoq: Juuluaraq 1924-mi sumi inunngorpa? Siulliorpalupput. Ukkusissat. Aalajangiupparsi. Ukkusissat aalajangiupparsi. Eqqunngilaq. Kinaana juuluaraq? Juuluaraq. Simitaqanoq. Juuluaraq. Juuluaraq. Qoriassuisiuk. Sumiuva, sumiuva. Jørgen Fleischer. Jørgen Fleischeri. Fleischerikkut. Jonas Fleischer. Uummannami. Tappavunnermiuppaat. Oqaattut. Naamik. Naa. Imaattumi. Oqaattuni imaluunniit Uummannami. Imaat Uummannap eqqaa taanna. Ilumoortumik. Eqqaamiunngilaa. Eqqaamiunngilaa. Uummannarmi soqarpa nunaqarfinni? Qaarsoqarpoq, Saattut. Akunnaajusassuaq. Saattut. Ilumoortumik, akunnaat sumiikkami. Kiokarfimmi qassernikuui. Taava. Qanormita. Uummannaq. Eqqoriaassappat. Uummannaq imaluunniit. Ukkusissat. Naa, oqaattuusinnaa. Sooruna oqaattunik eqqarsaat. Fleischerikku. Ilumoortumik avannaamiuva? Ja. Okay, ajunngilaq Uummannaq. Imaluunniit Qeqertarsuarmiu? Naa. Uummannaq misileqatit. Ja. Taasisariaqalissuusi. Qanormita? Aat. Uummannaq. Uummannaq eqqoriarparsi. Aa. Eqqunngilaq. Eqqortoq tassaavoq Ikerasak. Aa, Ikerasak. Uani pointinnattoqanngitsoorpoq. Sumiikkami. Uummannaqaa. Nalorsiissutip tullianut ingerlaqqikkutta. Akunna. Taallartaa imaappoq. Hallo. Eqqarsarnanngitsuunngilaq. Takorluulerlugit. Eqqarsarnanngitsuunngilaq. Takorluulerlugit. Qanormita? Ukioq qaangiuttut. Illit aamma ilaavit? Uummaa. Uummaa. Ilaannaqa. Akunallartai. Takorluulerlugit. Mikkussalipput. Ukiut qaangiuttut eqqarsaatigilerlugit eqqarsarnanngitsuunngilaq takorluulerlugit. Pisussat piumaartussat eqqarsaatigilerlugit qiiaminanngitsuunngilaq takorluulerlugit. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Tikillutik, lutik, attorlutik. Nuannaajallatsipparma eqqissinartumik. Neriullunga qaqugu taakkuulluta inussasut. Naasunnguatut ililluta aalajaakkumaartugut. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Timmissatut nujuartatut anoraannguamik qullartertutut. Kiffaanngissuseqarluni inulluni pavanersuaq. Pointinnaqqippusi. 2-0. Ajorpoq. Apeqqutitaanik uani tamassi aperiumaarpassi. Akissummullu eqqortumut qaninnerpaamik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Una apeqqut allaanerulaarpoq kisianni imaappoq. HIJ-ikkut 2000-imi saqqummersitaanni, tassa saqqummersitaatia ukiut. Nipilersugaq una ukiut qanoq sivisussuseqarpa? Nipilersortartut siulliuteriaraanni. Immaqa. Qanormita? 4 minut missaaniissinnaavaa. Aa. 4 minut. Takkalaajuvoq, takkalaajuvoq. 3 minut qaangeqqava. 3, 5 minut, 4, 5 minut immaqa akornanniissinnaavoq ilaa. 4, 5, 4, 24. Sekundia. Aa, 24 missaani, 4 minut 20 sekundit missaani. Taamatut eqqoriavisi? Aa. Aa. 4 minutsit 20 sekundit eqqoriarparsi. Uu, 5 minut. Qanormita? Suu, 5 minut. 5 minut eqqoriarparsi. Eqqaamaqqinnaarpara. 5 minut eqqoriarparsi. Eqqortorlu tassaavoq 4 minutter 33 sekunder. Nipilersortartut pointinnapput. 3-0. Unaana immaqa ajorpoq. Tusarnaarlugu takusarnermut. Uanga taama misigisimavunga. Nalorsiissutit pingajuat aana. Pavunga qiviarama, avammut qissimikkama. Takusorisama tungaa pavunga qiviarpara. Pavani qutseqisumi arsarnerit ingerlasut tupigusuutigalugit malittariinnalerpakka. Siulliuniunngupput. Nangeqqilaassuara una tigulaariarlugu. Ersilingajuanna. Aallartinneraninngaanniit atuassuara. Ilaanniuna misigisama ilaat eqqartulaarniariga. Ilaanniuna, naa, taannaanngilaq, utoqqatserpunga. Atorunnaarsippisiuk? Suu. Ila. Ilaanniuna misigisama ilaat eqqartulaarniariga. Pisorusaartillunga takusimasara. Pavunga qiviarama, qummut qissimikkama, takusorisama tungaa pavunga qiviarpara. Pavani qutseqisumi arsarnerit ingerlasut tupigusuutigalugit malittariinnalerpakka. Arsarnerit, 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 aappakku arsarnerit. Oh my God, Rockstone. Ja. Ila. Qanoq, erinarsornera qanoq ippa? Tikiti, tikiti, tikiti. Arsarnerit. Naamik, versi. Nanna. Ima, qanormaa. Imaattoq. Aap. Takuakkimmi. Qanormaa soorlu seqineq. Qiviarlutik naak arsarnerit. Yes. Tappava. Taannaanngilaq. Oh my God. Arsarnerit. Sorry. Aappaami taava qanorooq? Rasmus Lyberth. Sunami erinarsuaq? Minni pilersuaq. Taamatut eqqaamaniarpara Rasmus Lyberth. Imaattoq. Aap. Illit Rasmus. Uu, aappakku arsarnerit. Qanoq. Atuaqqilaaruk. Aap. Pilluarneq. Ilaanniuna misigisama ilaat eqqartulaarniariga. Pisorusaartillunga takusimasara. Pavunga qiviarama, qummut qissimikkama, takusorisama tungaa pavunga qiviarpara. Pavani qutseqisumi arsarnerit ingerlasut tupigusuutigalugit malittariinnalerpakka. Arsarnerit, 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 aappakku arsarnerit. Taannaanngilaq taanna. Taanna. Uagut akissutissaqaraluarpugut. Uagut. Naluaat. Naluaat qanorlu. Uagut akisunnaavugut. Suli periarfissaqarpusi. Qassit minutsit? 3 minutsit. Ja, minutsit. Eqqoriaarusussanerlutik imaluunniit toorsinertik atorunnaartissanerlugu. Atorunnaarsinnarparsi. Hi, hi. Uagut ila. Inuk. Aappai, Inuk. Qanormita? Arsarnerit. Ina Poulsen. Naa. Inuk. Inuk. Taanna. Qanormita erinarsussuat, aallartinneq eqqaamavisiuk? Aallartinnera. Inunnguaq Petrussen taanna Inuk, aallartinnerani. Atunga atuaqqilaaruk. Pavunga qiviarama, avammut qissimikkama. Qiviarama. Arsarnerit. Aap, aap, aap. Ilisarnarpoq. Ja. Arsarnerit. Isumaqarpunga arsaaqqamik. Sorusaartillunga takusimasara. Pavunga qiviarama. Avammut qissimikkama. Takusorisama tungaa. Pavunga qiviarpara. Pavani qutseqisumi. Arsarnerit ingerlasut. Tupigusuutigalugit. Malittariinnalerpakka. Arsarneri, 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 aappakku arsarneri. Ilumut taannaavoq. Pointinnappusi 4-0. 4-0. Uani apeqqutitaani Nukannguakkut Glenilu ilaasinnaanngillat. Oo, suu. Imaappoq. Inunnguaq Petrussenip Nukaa nipilersoqatigiinni ilaasoq qanoq ateqarpa? Ai. Siulliorpalukkut. Gustav Petrussen. Qanoq? Gustav Petrussen, toqqajarparsi. Aamma eqqorpoq. Gustav Lynge Petrussen. Pointinnappusi 5-0. Massakkut ataatsimut erinarsoqatigilaassamaarpugut. Ja. Suna tussamaarparput? Ataatsimoorniarpugut. Aap. Piareerussi appiinnassuusi. Ja, ja, ja. Looqi nutsungialerpit? Ja. Ai. Imingan. I. Imingan. Ki. Ah, okay. E-girl. Okay, ki. Ki. Ataatsimoorniarpugut takulluta. Nuannaarluta eqqissilluta. Ataatsimoorniarpugut peqarsimasut pillugit tamatta peqataalluarumaarpugut. Ataatsimoorniarpugut peqarsimasut pillugit tamatta peqataalluarumaarpugut. Ukioqarniuttumi suliagut. Nuannaarluta eqqaasatsigit. Annikikkaluaqaat annertuppulli ilaat. Taakkua qujassutigigaartigit. Annikikkaluaqaat annertuppulli ilaat. Taakkua qujassutigigaartigit. Ukioqarniuttumi nalunaqaaq. Ilatta immaqa qinassavatigut. Inuunertaama issasoq oqarfigineqarpugut. Allanngortinnassaq pissagatsigu. Inuunertaama issasoq oqarfigineqarpugut. Allanngortinnassaq pissagatsigu. Inuunera oqinnerummalullumi. Ukioqarniuttoq kingumut uteqqissanngilaq. Assammilluta oqartaqujana. Ukioqarniuttoq kingumut uteqqissanngilaq. Assammilluta oqartaqujana. Ikinngutigut qujavunga ilissinnut. Inuunera oqinnerummalullumi. Ukioqarniuttoq kingumut uteqqissanngilaq. Assammilluta oqartaqujana. Ukioqarniuttoq kingumut uteqqissanngilaq. Assammilluta oqartaqujana. Ai. Yeah! Ima, erinarsoqatigereeraangatta makku soorlu eqqartukujuttarpagut sulerisuunersut, immaqaluunniit suliffimmi saniatigut suut soqutigisarineraat. Taava ilissi soorlu soqutigisasi aallaavigalugit ila peqatigiiffimmiippusi, imaluunniit erinarsoqatigiit ilissilu peqatigiiffimminngaanniit. Taakkua eqqaassanngikkaanni suut soqutigisaraasigit ilissi immaqa Jensi illit? Sulerisuuit? Meeqqat angerlarsimaffianni forstaneriuvunga. Taanna atorfigivara. Taava piffissaqaraangama uatsinni immiussissuteqarpoq qanoq atortoqarpunga taamani immiusseriarpunga. Taava projektiliorniarsaralugu suli aallartisarujoorpunga taava. So, Aa. Taava. Immiussineq. Aa. Immiussineq. Aa, ja. Erinniorneq, taalliorneq. Ja. Sandra, illimmi? Sumi ajorpoq. Ingasaal. Aas massakkut. Oh my God. Sumi, massakkut sumi immaqa sulisutit? Asuki, suliffiga taarusunngilara. Okay. Kisianni. Aa. Saassusiuna. Massakkut ima qanormaa, cafémi sulivunga. Taava cafémi sulerujoorpoq. Taava saniatigut nipilersorneq aalluterujoorpara. Massakkut ingerlateqqilerpara aallunikuuginnaku sivisoorujussuarmik. Imaluunniit sivitsortumik uninnganikuugama. Taava massakkut ilimanarpoq siuariartoqqinnerussasunga aamma erinarsortarnera qaffassarusukkakku. Aa. Uninngaannarusunnginnama. Suu, torrak. Pissanganaq. Suu. Erinarsoqatigiikkormiut, Helena, illit Nuka. Illit sulerisuuit? Uanga ilaqutariit illuanni ima familiebehandleriuvunga. Ilaqutariinni oqaloqatiginngitsoq. Aa. Arlaannimmi erinarsornerup saniatigut soqutigisaqakkujuppit? Imaattorsinnaammat annertunerusumik imaattoq. Aamma piffissaq kingulleq uninngasorujussuunikuugama, kræftimik napparsimanikuugama taava massakkut peqqissillunga taava inuuneq utertikkiartuaartarpara. Aa. Eqqissinnarlugu. Looqi, illimmi sulerisuuit? Tassa maani Ilulissaani patasivunga. Tassunga atatillugu angalangaatsiarpunga aamma illoqarfiit allat. Taamatut pisariaqartitsisornittarluta soorlu kingullermi Canadamiippunga. Siuliini allat Upernavikkut allallu illoqarfiit angallavigaatsiartarlugit. Maani sulinermut saniatigut. Kisianni erinarsornerup saniatigut massakkut soorlu aamma angerlarsimaffinni qarlortaamik sungiusarpunga nutaamik aallartikkakkit Tværfløjt. Aa. Tassa atullattaalerpara taanna aamma nippatsinniarnera ajornartorsiutip kisianni erinnarlalissuaq atortalerpakka. Aa, takku, nuann. Suu. Imaallaat ilisarinerulaarpatsigit. Taava massakkut unamminissinnut uteqqinnialerpugut. Piareerput. Toorseriaannannguarlusi. Taallartaata ilaa imaappoq. Naasoq ikkussat sikkerluartillara anaana nuannaarlunga. Inunnik Qanga? Erinarsoqatigiit. Aa. Qanormita? Qanga. Aa, anaanama qujasoq taanna. Qajakkut atugaat. Naasoq ikkussat sikkerluartillara anaana nuannaarlunga. Inunnik nuannaarutaassaguma. Ja, taannaavoq. Kiisami. Nuannaarutaassaguma. Taannaavoq. Ja. Et point. Ilulissani erinarsoqatigiinnut. 5-1. Apeqqutitaanut tamassi aperissavassi. Akissummullu eqqortumut qaninnermik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Tassa nipilersoqatigiit qanga saqqummersitaat, nuuteeranngorlugu saqqummersitaat, niviarsiaq Naasunnguaq, ukioq suna saqqummerpa? Qanoq? Niviarsiaq Naasunnguaq, nuuteeranngorluni saqqummerpoq ukioq suna. Kingullermik nipilersortartut siulliunikuugakkit massakkut erinarsoqatigiit siulliutissavakka. Qassi 80-imi. Una nuuteeqqatut saqqummeernera. Tassa saqqummertariaramik. Taava. Suna nuuteeraq? Niviarsiaq Naasunnguaq. Qangakkut. Aap. Taamaallaat uanga nalunnginnakku qangami taavalu ernutaqqiutinnguuvoq nuuteeranngornikut. Ernutaqqiut qassimiippa? Kisianni Siumukkormiut aamma niviarsiaq Naasunnguaq saqqummersinnikuuaat. Suu, taamaakkami. Ja. Taava. Men, una. Tassunga ilaasimassaguni, 2012. Aa. Tassani ilaasimassaguni niviarsiaq. Asuki immaqa 90-ikkunni, Akilikkunni immiussaq. Imaat, Lars Emil Junnukkullu nutsugiartut. Tassa siusinnerulaarpoq taanna otte. Naamik immaqa 96-imi. Eqqoriarparsi. Isumaqataavisi ilissi? Ja. 1996 eqqoriarparsi. Ilissimita. Kisianni 2010-miuvoq, uanga ilimagaara 2010-miuvoq. Sunaana illit pigi? Asuki ilissi 2010-issuaq. Qanormaa Siumukkut saqqummersitaassasoq. Qanormaa una taanna atili? Niviarsiaq Naasunnguaq. Niviarsiaq Naasunnguaq. Taanna. Sermip Recordimi pileruttormat qangamaa. Qassi 90-ikkunniussuaq immaqa 97-ikkunni. Ukua Siumukkunni pilersuutaat pivarput. Qassialu, ajunngilaq, peraakkit. Qassi 90-imi, qassimi? Immaqa 97. 97. 97. Isumaqatigiippisi? Aap, aap. 1997 eqqoriarparsi. Ilissi 1996 eqqortoq tassaavoq. 1995. Ilissi qaninnerusumik eqqoriaagassi. Pointinnappusi. 2-4, 5-2. Tullianullu ingerlaqqeriarutta. Taallartaata ilaa imaappoq. Misigissusermi takorluuigaangat. Misigissusermi takorluuigaangat. Ii! Taannaavoq. Aasnaqigavit, aasnaqigavit. Aasnaqigavit, takorloornaqaatit, ungaseqisumik najugaqarlutit, misigissusermi takorluuigaangat. Qujanaqisumik qanillisarputit. Upperiuannarparamigooq. Siuninni aasanninneqartoq. Takorluuinikkut naniumakkami qularinngisannarparamigooq. Ulloq nuannersut taakku takkuteqqikkumaarpagut. Nuannaalersitsisussaatut. Assilissatut. Ei, ilumut taannaavoq. Ja. 2, 4, 6, 2. Apeqqutitaalu imaappoq. Rasmus Lyberthip 2006-imi oktoberip aallaqqaataani saqqummersitaa qanoq taaguuteqarpa? Tassa taanna taaguutigiva. Ja. Asanaqigavit. Taanna eqqoriarparsi Asanaqigavit. Eqqorpoq. Ja. Asanaqigavit. Pointinnappusi. 6-3. Suli angummassinnaavusi. Ilimanaq. Aajunalu. Nalorsisutip tulliata taallartaa. Mianeralugu avammut saqqummerit. Ilinnut sakkugigit. Mianeralugu avammut saqqummerit ilinnut sakkugigit. Aha. Joo, taannaavoq. Erinarsoq. Ilinnut sakkugigit. Næ. Naamik. Mianeralugu avammut saqqummerit. Mianeralugu. Ilinnut sakkugigit. Aana uangaana. Aana. Nukanngumunto. Tammaqqittoq. Mianeralugu, ilinnut sakkugigit. Mianeralugu avammut saqqummerit. Ilinnut sakkugigit. Mianeralugu, mianeralugu. Saqqummerit. Silamiukkut, tassa attugaat. Taannaanngilaq. Taannaavoq. Ilinnut sakkugigit. Asanninnerput taanna. Ja. Ila. Erinarsorpalupparsi. Torsisartuuneq eqqoriasussanngorlunga. Tammariataartormiun torsinnaarlunga. Appillanga erinami. Tusartitassanni ilinnut tunngasumik. Uannut tunngasumik. Inuuna tunngeqaagut atornera. Mianeralugu avammut saqqummerit. Ilinnut sakkugigit. Asanninnerput taanna piiu. Tigummiuk siullertut pisussatulisiuk. Kinaassuserput taanna piiu. Qatanngutitut immitsinnut paaraluttaa. Ai. Pointinnaqqippusi, 2, 4, 6, 7, 3. Nå. Apeqqutip tulliani, uani apeqqutitaani, tamassi aperissavassi. Taamatut aasiit akissummut eqqortumut, qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Ja. Tassa nipilersugaq inuugujoq. YouTube-imi qasseriarlugu tusarnaarneqarsimava? Okay. Kingullermik erinarsoqatigiit apereqqaarnikuugakkit massakkut nipilersortartut apereqqaassavakka. Takanna. Sandra. Sandra. YouTubertarpasittagooq YouTube. Isiginnaarneqarnerpaaq qassit missaanniittarpat? Kalaallit. Annikip, annikip. Cirka. Ima 6000. Naamik kisianni qaangeqqarujussuaq. Una tusarnaar. Aana visningisassui. Aap, aap. Ullaat tusarnaarunaraluarpoq takunngilakkaluunniit atama. Immaqa qoriaannartariaqassuugut. Qassi? Illit qoriaqi. 50.000 tungaanut. Ha? 50.000 tungaanut. Maqaassuuti. 10.000 til 50. Suuli. Qanormita? 200, 200.000. Pisoqasaajugami una. Ilumut. Eqqoriaasariaqalissuusi? 150.000. Isumaqatigiippisi? 150.000. Ja, isumaqatigiinnarpoq. Eqqoriarparsi. Aap. 150.000 eqqoriarpat. Qanormita? 160. 160.000 eqqoriarpisiuk? Eqqortorlu tassaavoq 322.373. Ja! Ilissi pointinnappusi. Sorry. Qanormaa 2, 4, 7, 4. Tunoq. Aajuna tullinnguuttoq imaappoq. Takuakka isit uku. Asasikka annernarsereersut. Sikasakkut unnuasungaarmat. Qanormita? Qanormita erinarsorneqarpa? Ja, ima, Tujormina. Aana. Ja, tassa niperiorput ilisarnartorujussuarmik. Juavi, juavi. Suna. Ueqquinngilanga. Kini pattassoq. Aap. Anivunga ikiorfissarukkamami. Takuakka isit uku asasikka annernarsereersut. Qimavunga anivunga unnuaru. Sinilerpata iserumaarama. Unnuaq tujorminaq naak qilammi ullorissat qaammarit. Misigaanga soqaraanga uummatinni erfissaqaraanga. Aperiffinngorpoq taava unnuaq. Suarfissanngorporlu unnuaq. Asasikka sumiippa qaamaneq uummatinni angerlarfissara. Ai. Ala, pointimik tuningajavippassi, ilissi una pointinnattussaasusi. 5, qassima. Joo, 4, 7, 5, 7. Kisianni ilisarnartarami ilaanni niperiorpalukku. Ai, nå, taava apeqqummut unnummut kingullerpaajusussamut. Tassa. Ulakkeerparput. Tikippugut. Tassani tamassi aperissuassi. Akissummut eqqortumut qaninnerusumik akissuteqartut pointinnakkumaarput. Siva Fleischer ukioq suna Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaannik tunineqarpa? Ikkuusiulliussapput. Illit? Oot. Can you give us, No. Naam, Nukannguaq tassani tunuarsimaartussaassooq. Taava KNR-ikkumma nipilersorpugut taamanivugut. Aa, ingasaal, ingasaal. Qaamanngilara. Qaamanngilara. Ukioq suna Siva Fleischer Naalakkersuisut kulturikkut nersornaasiuttagaannik tunineqarpa? Naamik. Tassa ikiutaaqqusaanngilatit. Aa, oqarpugut. Nukannguaq tunuarsimaartussaavoq taava oqarpugut. Nå. Ja. Tunuarsimaartussaavoq. Sandra. Ja. Sorry. Uanga taasaqarniarpunga ilaa? Ja. Aa. Nipitummik oqaluunnitsinnaavugut. Ai. Aa, okay, aingila. Taava, taava. Taava. Ha? Oqariaravi eqqaamaneq, Naamik uanga uniorujussuaruna. Ukioq sunami ilissi eqqoriassuisiuk? Taava. Taava, cirka sunaava. Sun 2000 qassimiussuaq. Aa, oqarnera cirka. Aingila tussuarput. Uanalu. 2014. 2014 eqqoriarparsi. Okay, ja. Aappa ilaamita, qanormita? Soorlu 2017-imiusoq. Eqquiarparsi 2017. 14, 17. Joo, uanga pattattuunngilanga sikasaq. Eqqortorluakissut tassaavoq 2016. Ilissi kisianni qaninnerusumik eqqoriaagassi pointinnappusi. 2, 4, 6, 2, 4, 7. Pointimik ataasiinnarmik nikingavusi. Taamaalillusilu ilissi unnuk manna ajugaasuuvusi aammalu finalimut anngullusi. 7, 6. Taava Ilulissani erinarsoqatigiikkormiut peqataasimanissinni qujaffigalusi tammajuitsussilaarpatsigit. Uagullu qujanarujussuaq nuanneqaaq peqataasusi. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat ilissi suna erinaq nipilersugaat tussamaarpisiuk? Usi erinarsugassaqarluta. Kissassilaarniaritsi. Unnuk manna Ilulissani Sermermiuninngaanniit semifinali siulliup aallakaatinneqarnera tamaanga killippoq. Tulliani finalimut, tulliani semifinalip aappaa takutittussavarput isiginnaarniarisi. Ja. Ilulissani nipilersortartut peqatigiiffiat takanna. Ajornartitagut. Affakaalersaraat pullartatut. Pavungarsuaq angalersutut. Maqaasineq pingaarpoq. Artornaqaaq akiornarsajornavissutut. Neriunnerli pingaarpoq. Nukittorsaatigalugu. Taava inuit kisimi. Inuit. Nalaanneqarsinnaalluarputit. Ingerlavigisanni inuunermi. Akornatsinniilumi. Takussajuartuarluni. Neriunnerli pingaarpoq. Kittoqaaq ataatsimoorussaallunimi pigami. Pigilertigut tamatta nukittorsaatigalugu. Inuit Quality Clothes of Greenland suleqatigalugu Appiguk aallakaatinneqarpoq.